oko thaya ka thoi mo ma ya ve mu ho khalo la le kha pho ke ve nga shi ta tho ya yu le ma mi yu te ta ga ka ma phe te ke te ya che nga tha ma ta la ve hạ về thả ga phu thọ hạ về ở khứ ma ya shi hạ cha te cô lệ pi la về nô ni ma shi ya ni con gương chúc ai hạ về ở shơ pe khai te khứ te ya che nga tha hạ gư ta về te ni cô lơ kai tu yo te ya ko le ya tu yo nga kha nga o ga ju le nga kha nga me gu ja ve te ni ko le ya tu ta te ya ko le kai tu ta nga do le do ta tho ga nga te ni ma ko ha ve ha ja ta ve cho no ko onu te ya ge lo yo che yo ni kha sa che yo ha ve tha ga phu tho ha ve o khứ ma ya shi hạ cha te cô lệ pi la về nô ni ma shi ya ni con gương chúc ai hạ về ở shơ pe khai te cứ te ya che nga tha hạ gư ta về te ni ko lơ kai tu yo te ya ko lơ ya tu yo nga kha nga o ga ju le nga kha nga me gu ja ve te ni ko le ya tu ta te ya ko le kai tu ta nga do le do ta tho ga nga te ni ma ko ha ve ha ja ta ve cho no ko onu te ya ge lo pyo che yo ni kha so che ko le ya tu yo nga kha nga o ya yu le nga kha nga me gu ya ve te ni ko le ya tu tha te ya ko le kai tu tha nga do le do ta tho ga nga te ni ma ko ha ve ha ja ta ve cho no ko onu te kha tho ma na da ga no phe ga ve ke no te kai nga phe ga ve tha ma shi ha ve te che nga po ho chi ja ha da da ve tho nga ni ga
jako pha ta ve ti ya le tu bo tha cho ja ve to ni ma shi kho a ma tha yu ti ya tu bo nga te le ni ma kho ka to ya pi no ta do no tu o ma cho ja me ye ya la ve ta nga kha nga che shi ba le o ta ve o ha te pa nga ve tho la sha kho kho pe shi ba yo ka ma ha ve to o ya te ya o ko che o ya mo lo ko kho pe ya na ba tu lo te ni pa nga ni ya ya ko fu mo da pe ko a shu yo o che a shu yo ya ko he a tu ve te lo jako pha ta ve ti ya le tu bo tha cho ja ve to ni ma shi kho a ma tha yu ti ya tu bo nga te le ni ma kho ka to ya pi no ta do no tu o ma cho ja me ye ya la ve ta nga kha nga che shi ba le o ta ve o ha te pa nga ve tho la sha kho kho pe shi ba yo ka ma ha ve to o ya te ya o ko che o ya mo lo ko kho pe ya lu ba tu lo te ni ko ko khu mo ta bu ko a shu yo o che a shu yo ya ko he a tu vi ti lo ka ma ha me to o ya te ya o ko che o ya mo lo ko ka pu ya lu ba tu lo te ni ko ko khu mo da pe ko a shu yo o che a shu yo ya o he ai tu ve ti lo che thơ
ya pilo nga ta no ba ta la ko ja te ma ya nga ta ha le nga ta jo la be ha ko te pa ya ni ko do no be se la yo ya ni ke le ya ka tu nga ni ma ko ma do lo ya ka ya ni te po nga ga phu ya ka ve ha cho pi e yo te la nai ja no ta ta to ya ni nga ru che yo nga tha no ma do no la pe ya ve ko te po ko pu ga sho ha cho pi e yo che tho ya pilo nga ta no ba ta la ko ja te ma ya nga ta ha le nga ta jo la be ha ko te pa ya ni ko do no be we la yo ya ni ke le ya ka tu nga ni ma ko ma do lo ya ka ya ni te po nga ga phu ya ka ve ha cho pi e yo te la nai ja no ta ta to ya ni nga ru che yo nga tha no ma do no la pe ya ve ko te po ko pu ga sho ha cho pi e yo ya ke le ya ka tu nga ni ma ko ma do lo ya ka ya ni te po nga ga phu ya ka ve ha cho pi e yo te la nai ja no ta pa to ya ni nga ru che yo nga tha no ma do no la pe ya ve ko te po ko pu ga she oh we pa e ho Ti o po te yo do le no ta nga ha ta ve chi ta no ni ma shi kho shi che la ono te ya o po ma cho ka pwe no ta pi po chi te che no ta che nga ha ga ve no ta lo ga che
ta nga ha ja te yo nga ha ve o vi ba yo te tu ma cho no ko nga ha ve mi gu chi ve ami to ba le o ja kha pe ne ai tho no ko lo nga ha ve chi ma ba me yo dole no tha nga ha ta ve chi tha no ni ma shi kho shi che la ono te ya o pon na cho kha pe no tha pi po chi te chu no tha che nga ha ga ve no pa lo ga che ko ya o ya pu to ga ka yu ga no ta nga ha ja te yo nga ha ve o vi ba you te tu ma cho no ko nga ha ve mi gu chi ve ami to ba le o ja kha pe ne ai to no ko chi ma pa me no ta nga ha ja te yo nga ha ve o vi ba you te tu ma cho no ko nga ha ve mi gu chi ve ami to ba le o ja kha pe ne ai tho no ko nga ha ve chi ma pa no palo te ya lenga ha chega zama ve te ha le no ga mota bata le te velo no kai la ve no be ve ga mo ko mi gu chi ko ya va ke ma jo no ta pe ko ono chota o te ha tu te ma ya no pon do ha ke tu ka ve ya pu tu te ya le no ke te ke tu ka ya o le kha ga ha kai tu no te yo no le nga ha ve chi ta ma ve
non bơ vía ngã mồ cô đi cứ chỉ không nghe và cứ mà cho nó thắp bư cô ô nó cho thà ô tê hạ tu tê má ya nó ô cô nó hạ cứ tu khá vi ya phu thu tê ra lê nó kê tê kê tu khá ya ô lê khang ga hạ cái tu nó tê Jole, na opo, ya je kuma.
ya te po ko gao lo lo da ja ve bu ni ve ve la phe ta jo ve o lo do mo la te ya ni ma ko no tha do no ja on tha ko chim ba ke no nga ni ga shi da le te ge pyo ta ve ya kha no ve o lo do ni ma phe o ni ma shi te khwe la yo oh no ta te po ku da ga ni kha lo le ya ni no kha lo le oh ta ko la tha ko la jo ta ve na tha che dai chwe ha tu yo che ngang ge lo no to khai ta ve tho ka ya ni ko te kho pha o lo nu ka ya phe tho na ma ka ta me ni ma a mi ti to che ta ko chim ba ke no nga ni ga shin da le te ge pyo ta ve ya kha no ve o lo do ni ma phe o ni ma shi te khwe la yo oh no ta ta ko la tha ko la jo ta ve na tha che dai chwe ha tu yo che nya ge lo no to ai ta ve tho ka sho ni po te kho bi yo lo nu ka ya phe tho na ma ka ta me ni ma a mi ti to che oh no ta te po ku da ga ni kha lo le ya ni no kha lo le oh ta ko na ta ko la jo na tha che te chwe ha tu yo che na ge lo no to kai ta ve tho ka ya ni po te kho pha o lo nu ka ya phe tho na ma ka ta me ni ma
เ
追。